Meic gaymei ta kaluai dana chaeng thuanc riu e. Asei kian gayliang kamei kaganv phang dana aniu guay Sabbath padeih tangmei tuang, third quarter tuang thay duan, Sabbath tuang kathaymei khou aniu guay kathay cham khou, aniu guay hei pi tuang quarter khou, third quarter khou aniu guayna kathay bammei hei Rest in Christ, Poubauhmei Jisu Khrista khou zaeng nthengmei samei zamlong khou kathay gang tuang the. Kumna asei lesson padeihmei tuang topic ruina akum sa bo sa ki The Cost of Rest, zaeng thengmei tuang kaman sa e. Hei zamlong khou aniu guay thaylou khang ningtow nimei tuang latlang khou, Kalumlu 51 tuang kathek 10 khou zauc khou aniu guay thay chiu kha kha nana thay bammei, pa tan tana bammei tuang lat bam khwan e, guang David ruina hyloumei. Kalumlu 51 kathek 10 khou tei tabui swna hylou bo sa ki, Poubauhmei, alung thu tei ti hei damc kathanlou dat tho. Kumna ki Ravguangc akhou hei dingtip nimei tuang bumaengc tiilou o. Ai hei nang khang dingtipna ding bam ngam khang samei tuang lam khou kamei na hylou khwan e. Mei kandih khou lungc bammei aniu maansei kaguay hei zaeng thengmei, sim simmei, katuakmei makmei panty mpeyna lungc ni e. A peaceful life, chuzaeng hakmei tuang panty khou lungc ni khwan e. Kum sw tina maansei azuh ruina tabui sw bo sa ki, hei tuang zaeng thengmei ta laa taw khang mpeyna taanv taanc khwan e. Maansei azuh ruina thu paisa tina laa taw nuh puni twna taanv bammei maansei kan mpeyna nai khwan e. Mei khou thow kai khou nai bo sa tiki, kandih dai dai khou, cities, town kummei nunc dai dai khou hei tabui swna bam bo sa tiki, maansei nunc hei mata khatna se chung rim rimei, chu ri rimei, maansei khatna se sw katuakloumei, disturb swlou makmei panty khou lungc nuh puni bo twna kaniw guay paisa tii ngana ki rest room, zaeng thengmei tuang room, khuang ganv khuang ganv khou paisa tina kaniw guay zaeng theng khwan e. Mei na hamh ngana ki internet free zone, internet makmei bam sa khwan e, wifi connection lou makmei, heikumhmei mata khat zaeng sw sui ri ri nuhmei tuang bam khou kaniw guay hei mpeyna kahaw khwan the. Khuang ganv khuang ganv khou kumna tina kaniw guay zaeng theng bammei kan mpeyna nai the. Kumna ki, khat darna sleep pods na sa e English khou. Mei guayna tabui sw bo ki ziplou pi bam. Ai picture khou kiang kumna lialou puni, mi nei kamei sleep pod samei kumna thay bam nuh e. Airport khou kummei aniu guayna aeroplane dungc ta ganv ki, plane dungcna ta ganv ki, ryanra pi ganv khou zaeng swlou khang maansei ganv khatna rui si sw katuaklou mana, disturb swlou mana, mei bam khou ta gangna kamei zip gaylou nuh khang na, sleep pod twmei tu khuang ganv khuang ganv khou paisa tina zip bammei maansei kan azuh nai khwan e. Kumna ki, quality time, mata khatna sini taanv bam khou ruina break laa rui nuh pi bam. Mata khat chu ri rina maansei khatna rui si kasa disturb swlou mana, ziplou nuh puni bo, zaeng swlou nuh puni bo, zaeng thenglou nuh puni bo samei hei maansei nunc na phu bammei kandih the tau hei. Taanv tinmei kandih the, kaganv makna ta bammei kandih the, zaeng thenglou khang si kaganv makna bammei kandih the. Mei khou hei maansei kansek ruina thu, maansei aniu guay ruina thu kachang kalingmei zaeng thengmei twmei khou thow kai khou nai bo na phu bammei kandih the, mpeyna phuna ta bammei ke aniu guay heikumna how the. Kumna maansei expert swmei hamei sa ningting naimei nunc ruina heikumna sa khwan e, rest, zaeng thengmei laa khang tu chiu kha khana tuang dei, chala bat batna tuang dei na sa khwan e. Kummei sa ki aniu guay phu siang phu siang kai khou kachang kalingmei, zaeng thengmei twmei hei aniu guay, aniu rana khou phungc gang ngam mak khwan e. Maansei khat ruina khaloumei kage nai khwan e. Kachang kalingmei zaeng theng twmei khou kaman tii bam khwan e, kaman kei bam khwan e. Saint Augustine of Hippo samei, latrik hi chuimeipu akhat ruina tabui swna hylou bo ke, katuang latrik bu Confession samei khou heikumna hylou khwan e. Poubauhmei, nang ruina aniu guay ta damcloumei hei nang khang ruina damclou tuang de. Aniu guay lungthu hei chuzaenghmei khat sini laatow mak ge, nang ta ariu maksan chuzaenghmei mak ge twna kamei na heikumna salou khwan e. Kumna hei tuang kani tuang thay duan khou aniu guay asei kathay kei twmei kiu thu tabui zamlong khou kathay kei puni bo sa tiki, Ravguangc ruina kalung khou kuliangmeipu David twmeipu hei akumhmei panty khou lungc gang kabo khatni kachang kalingmei zaengthekmei twmei khou laatow khang kamei akumh swna karam kan bo, struggle sw kan bo, tabui tabui gut kan bo samei khou aniu guay heikumna asei hei kathay kei puni the. Ryanra lakmei khatni kasi karou kei, kasi karou keymei twmei zam lang khou aniu guay kumna zauc khou David sameipu hei neih khat tingzin phay guangc David hei katuang palace guangc kaidai khou walking tat pat khwan the. Tingzin neih khiam ri ri kei the. Katuang sibai guay thu Jordan duithuak peng thangc, Amonmei kandih thangc rih swna bam khwan the. Kamei hei rih sibai nunc ta, rihmei nunc ta ti hei kamei hei chengzayna tat nimei thau e. Kummei sa ki, mei khou ta kamei tat mak nganv ki karana guangc kaidai khou ta bam du khwan the. Tingzin phay walking kei the. Ravguangc e na aniu guay ta tat ro twna diuloumei tuang taanv bam khou tei, kabam khou tei, kamung khou tei tat mak khe sa tei, thiammei guang puni, thiammei gamv khou pun keylou puni. Hei tuang pary hei David khou pat khwan e. Ravguangc e na tat kadu khang chamrengloumei tuang tei kamei tat makpui zaeng khou na kamei akumhna thiammei khou pun keylou bo, bo keylou bo samei. Kaneimei Samuel panduk 11 puat 1 khou na 5 phau tei aniu guay pa kei khou David akumhna paap khou keylou kan bo samei tuang pary aniu guay how puni. Second Samuel chapter 11 verses 1 to 5. Aniu guay hei khou ta kumna thay the. David tingzin phay walking tat pat khou tei Bathsheba duilou bammei ta how khwan the. Heipui ta thow cho, adaeng khou kaw gang o sa ta, guangc sw tipui zaeng khou na maansei kaguay hei kazamh hukhum bang khou, kazamh latdanv bang khou bam tipui zaeng khou na heipui ta kan gang khwan the. Gang nganv ki heipui ta le kamei zip cham khwan the. Bathsheba twmeipui hei thow cho sa tiki, katuang sibai luang khou, katuang rimei luang khou lwm nuh liangmei maansei, lwmlou nuhmei maansei swmei akhat Uriah twmeipu now bam khwan e. Guangcdic khou thu latdanv twmei hei kabang khou sini the. Rules and regulation, laws, kasiamh patloumei kaguay ta guangcdicmei nunc khang the. Kummei sa ki mei latdanv ta thu, kakhou thu tow mak khe, kamei thu latdanv hu khou bam the. Kamei thu kakaipouc tina. Kum sw zaeng khou na tau thu tabui sw ta sa tiki, mei tuang pary khou Uriah now ta Bathsheba ta zip chammei tuang pary khou Bible rui na tabui hylou bo sa tiki, kamei guangc akhat sw sini, kandih khou kangam daic liangmei nai bam khwan se, Ravguangc tuang latdanv hu khou thu, Ravguangc tuang zathang hu khou thu ku mak ge twmei heikumhmei tuang pary, biblical truth, nchumhmei, kalingmei how patmei aniu guay hei tuang pary khou how puni. Kandih khou meic daic liangmei, ngam nai liangmei, paisa sian dui kei liangmei, sanggat nai liangmei maansei akhat sw khwan sini, Ravguangc tuang latdanv thu piu khang kage nai e samei hei asei tuang thay dun khou rui na aniu guay kathay pat tow puni. David guangc daic liangmei, Israel kandih khou meic daic liangmei pu khou Ravguangc tuang latdanv piu khang kage nai e twmei hei asei tuang thay dun khou heikumna hylou the. Latdanv, zathang, law tw sa tei tabui cho sa tiki mei hei aniu guay ta gaeklou khang kasiamh patmei tuang puat akhat le. Aniu guay ta security sw khang, safeguard khang, protection khang, gaeklou du khang, gaeksinlou khang, aniu guay ta kasi kacheimei khou kai pung e twna ping kadanloumei tuang puatchei akhat khwan e. Kummei zaeng khou rui na ta khou tabui sw bo sa tiki thow puni, hei tuang latdanv peng khou hamhmei ni zathang peng ta pat tuan kamei kamei tei tabui sw bo sa tiki paap khou kei the. Kumna paap khou keylou the sa tei kathai rey tu puni the, kathai tu tow puni the. The consequences of sin, paap tuang kathai, paap tuang taanv phi thu suaimei na laa tow puni the samei hei kumna salou ni the. David Ravguangc tuang latdanv tualiam the, Ravguangc tuang zathang sw kai the. Kapanty khou simei hei mathang, mathang, mathang kamei kathai rey tu tow the. Taanv phi, paap taloumei tuang taanv phi tei kakhou hei mathang, mathang heikumna simei hei gang khwan e. Aniu guay David tuang pary khou thay the. Nuhmei tei thu, Bathsheba khou taloumei tuang paap ta ti hei kamei cover up sw khang, kakum liam khang na taanv peyna taanv kan khwan e. Meic baihmei khat sini thaymei cha twna kamei kakum liam khang sw khwan e. Kummei sa tiki kakum liam nuh mak khe. Bathsheba twmei pui hei kapumc rit the. Ngana kabung khou nai guang khwan the. Kummei sa tiki kaganv thu kai han guang dat makmei kaganv tingsaeng the, rih bam thu tat tat ka the. Kummei zaeng khou ruina taw thu maansei hei kam thay pat pan thi ke twna guangc David hei kazanc tii kasi zih khe. Maansei ta tithay pan hi mak khe. Heikumhmei zaeng khou na mei paap ta ti hei kakum liam khang guangc David ruina tabui taanv taanc khang bo samei aniu guay kanheimei Samuel panduk 11 puat 6 khou ruina 27 khou ta mei phau tei pary heikumna hylou puni. 2 Samuel chapter 11 verses 6 to 27. David ruina akum sw sa tei kapaap hei gum liamlou nuh puni bo twmei khou taanv peyna ranvna taanc khang khwan e. David hei plan samrengmei sarin tiilou kasiam kasiam the, best plan, plan gay liangmei kamei kasiam khwan the. Kumna ki Uriah ta ti hei kaw gang lana kanow Bathsheba daeng thu tizip khang kamei kakhan khwan the. Fail sw the. Uriah samei pu thu mpeyna kamei lwmloumei khou dingtipmei pu the. Ata chaengzaipou General Joab khatni sibai kaguay, rihmei kaguay, Jordan duipeng thangc rih swna bam, Israelmei tuang ravkai khou naimei latryan khuk, Ark of Covenant, rih bam thu puanna tat bam. Kum bam khou ai thu akumhna akai khou gut nganvna ki, anow le zip zam, neihlana tugay zanggay tuna ai zip nina cho, Poubauhmei, mei ta thu ai ngam mak ge twna 2 Samuel chapter 11 verse 11 khou heikumna Uriah rui na phandau khwan the. David zam plan fail sw the. Chamrengloumei ta guang tam mak khe. Kumna kamei plan khat sw thau da khwan the. Mei ka thu tabui sw bo ki, Uriah ta swluai khang plan sw khwan the. Tabui pat kabo samei aniu guay mathangc khou kathay kei puni. Guangc David khang Gadmei tuang kat sini makna Ravguangc rui na tii ganglou khwan e. Mbaanv thaymei, neihlamei panty, kandih khou lungc bammei da khou, guangc swmei, kauhliangmei panty khou tiilungclou the. Ramh kat sini Gad mak khe. Kummei sa tiki David twmei guangcpu hei na hak keyna stoop so low sa khwan e, paap taanv khang rui na pura kuan kut kut kei nganvna ki, how si liangmei, kaikhu kaita liangmei paap kamei keyna taanv khwan e. Aniu guay khang Ravguangc rui na puatchei achu tii ganglou khwan e, Gad mak khang kamei rui na taanv talou khwan e, tii ganglou khwan e. Kummei sa ki aniu guay ni paap taanv khang tabui ganv khou adih gam na keyna taanv katuang, kaikhu kaisangmei, meic rui na zauclou thui lakmei paap khou keylou tuang David kumna kakhan khang nai the. Mathangc khou aniu guay zauc dat khang, a wake up call, zip thau khang nchiangloumei, zip thau tho twna siangmei, akum swna siang cho. David tuang panty khou hei darkest time, zingliangmei kaganv khou mei ta bam khwan e. Kummei sa ki, zingliangmei kaganv khou Ravguangc rui na taanv dai akhat talou khwan e, good news, gaychamv khou thu tabui cho sa tiki, Ravguangc rui na prophet Nathan, ravmun dinhpouc Nathan ta du gang khwan the. Nathan le David kanei hei champan khwan e. Kanei hei khat le khat ta thayna kari de. Mei ka thu tabui sw bo sa tiki, 2 Samuel chapter 7 khou David rui na ravkai kasiamh kani the, Ravguangc khang na plan sw thaumei ganv khou, chamreng thaumei ganv khou tabui sw bo sa tiki, Nathan rui na heikumna sw o, Ravguangc rui na heikumna sa gang e, heikum ni tuang e, heikum ni tuang e twmei hei kanei hei chambui chamna, kaphian chamna sw khwan e. Asei dat kian, meipu Nathan ta ti hei diu gang the. Kummei sa tiki, asei thu kamung bai the, different purpose. Kamung baihmei khang du gang tuang the Ravguangc rui na. David daeng gangmei ganv khou, Nathan rui na, Poguang, nang Uriah now ta zip cham the. Nang heikumhmei paap taanc the ta, kata kazauh khou direct sau nuh de. Kummei sa tiki, Nathan rui na heikumna sw mak khwan e. Tabui thiak sw kan bo. Guangc David hei akum sui tei, Ravguangc daeng khou zay gang na dana kalung tiilailou nuh bo twmei khou Nathan rui na tabui thiak khou lat sa kan cho, tabui lat sa lu swan, sa swanlou kan cho samei, aniu guay mathangc khou zauc kei khou. 2 Samuel chapter 12, verses 1 to 14. Kanheimei Samuel, panduh 12 puat 1 khou rui na 14 phau tei hei tuang pary tei nai puni the. Nathan rui na thay, Guangc David hei kamei latchum sameipu e, nthuihmei latzan tii nimeipu e, Ravguangc ta lwm chakna lwmmeipu e, kamei galau kan khou lauziu sianmeipu kan sw e, samei kamei thay khwan e. Kum sw tina, taw thu kamei pary tei ra thau khwan the. Lauziu sianmei tuang, lauziu tuang pary, parables akhat swna raclou khwan the. Nang aniu guaymei tuang pary tei thay ngam the. Lungcgaymeipu hei lauziu padik nai khwan the. Lungcsimeipu thu lauziu akhatna nai bam khwan e, kamei hei, chaeng bang chaeng nuna lungcna kumna bam khwan the. Kummei ganv khou lungcsimeipu ta thu lauziu na ta ti hei kana di the na, kathuk ruai rui ruina, duilou cham, nap tu cham, tabui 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 sw chamna heikumna lungc gang khwan e. Heikumna sa khwan the. Kumna neih khat pi nai hei lungcgaymeipu kai khou, ginbang gang khwan the. Ginbang gangmei ganv khou katuang lauziu kamei gay gaymei ta patna la mak nganvna ki, lungcsimeipu tuang lauziu akhatna naimei ta ti hei kaina la nganvna ki, swluai nganvna ki, lungcgaymeipu tuang ginbangpu khang ta kamei rui na titu the, sa khwan the. Poguang, mei ta ti hei tabui tuang latzan sw ne, sa pw khou Guangc David rui na, mei lungcgaymeipu khou thow cho, zay gang o, ai swluailou puni, sa khwan the. Mei khou tei nang the, Nathan rui na sa khwan the. Nang the twna samei, you are the man, meipu kiu nang the twna samei hei kazat kazat dai bam nuh e. Direct sousina nang the twna samei khat nai nuh e. Kum nganvna ki, mei peng khou rui na tabui sw dat bo sa tiki, zauzian rui na padikmei lung hei kadu khang zianlou nuhmei tuang concern naimei, gaeksinlou thaymei, cheksinlou thaymei, care swlou thaymei tuang lat bam khou salou bam nuh e. In a very peaceful way, gay hakmei tuang lat guan khou, mei tuang lat duan khou tei Guangc David khou Nathan rui na salou e, sa khwan e. Meipu khou thu Poguang nang the, sa khwan the. Taw thu Guangc David hei karana, ai paap taanv ding the ni samei kamei karana thay the. Kalungning peyna bak the. Nathan na lam sa khou rui na, ai akumhmei paap ram taanv ding sw ni ta kalungning khou peyna tii ning hanloumei nai the. Lunghaymei tii patlou the. Nathan tuang lat khwan khou tei kaloumeipu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lat khwan kumna kamei chu khwan the. Zauzian rui na padikmei lat khwan kumna kamei chu khwan the. David rui na Ravguangc kian kana nunc heikumna paap taanv ta khou adihna kam khang suna ryanra bam khwang ding sw ni ta kalung thu khou ning patmei ta kumna kamei kan ta thu kalungning khou bak prap chua chua kei khwan the. Ai paap tatmei adihna kam khang si ding sw ni, Ravguangc hei kalungning adih bak bam khwan ding sw ni ta kamei kalungning khou ning khwan the. Mei ta ning pat ra khou David rui na heikumna sa khwan the. Ai ringhpouc ma khou, Poubauhmei Jisu Khrista ma khou ai paap taanv the, sa khwan the. Mei khou hei aniu guay kakhan siang khang nai, mei khou tabui sw bo sa tiki, kamei paap taloumei hei Uriah de, Bathsheba khou e. Ai Uriah ta laalou ding the, ai Bathsheba ta heikumna laalou ding the twna sa mak nganvna ki kamei tabui swna ai ringhpouc khou paap talou ding the twna tabui zaeng sa tuang cho samei aniu guay tina zauc kei khou. Kanheimei Samuel, panduk 12, puat 13. Second Samuel chapter 12 verse 13 khatni Kalumlu 51, kathek 4. Aniu guay thaylou khang Psalm number 51, Kalumlu 51 hei tabui swna hilou tuang cho tiki, Bathsheba ta lungcmaanv khou Nathan ruina, nang thei paap tameipu khou samei ganv khou kamei lunghlaicna hylou kamei tuang lu chiam Kalumlu huan e. Mei ta aniu guay pa chuyna pa nai the, asei tuang thai duan khou Kalumlu 51 hei aniu guay kathai chuyna kathai kei puni e. David Bathsheba ta kalung tii baklou the, mpeyna tii kabiulou the samei thay the. Uriah ta ni kamei swluailou the. Maansei nunc, guangcdic khou bammei maansei kaguay ta ke, kamei hei taanv si taanv how, kazanc simei khou tikeylou the samei kamei thay the. Karana kazanc, disgrace, zanc simei phungc ganglou the. Kakai kaikhunmei khou, kaguangcdic khou, maansei ruina mik si zauc ngang thau datmei paap tei kamei talou the twmei thay the. Maansei achu ta lung bakmei tiilou the twmei thay the. Kummei sa tiki mei khou ruina hian pat lana tabui sw bo ke, Ravguangc ta ai tii kabiu haklou ding the, Ravguangc lungc kun makmei ai charynmei taanv talou ding the twmei kamei thay hei the. Kum sw tina tabui sw bo sa tiki ai Ravguangc khou khuaylou ding the twna kamei sa tuang khwan e. Ravguangc khou, Ravguangc khou, Ravguangc mha khou talou tipui zaeng khou na kamei ai Ravguangc hu khou paap talou ding the twna Kalumlu khou kamei sa tuang the. Kummei zaeng khou na aniu guay ke paap taanc kaimei ganv khou tabui sa nina cho sa tiki, Poubauhmei Ravguangc mha khou, Poubauhmei Ravguangc khou ai taanv talou ding the twmei aniu guay lunghlaicna hing pat khang nai e samei la the. Kumna aniu guay paap khat taanc kai rap khou Poubauhmei Jisu Khrista baanc khou zutpi cross khou tei akhat akhat hian bu tuang the sa. David ke mei nai ta kamei thay the, mei khou thu tabui cho sa tiki, ai Poubauhmei Jisu Khrista ta zunpi hian bin bammei hei ai ding the ni twmei kalungning khou laa tow the. Nang ai aniu guay ke paap taanc kaimei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ta zutpi hian bammei khou nang ai ding the ni samei hing patna lungc bam dai samei, heikumna maansei hei zu khou question swlou ni the. Kumna kakhat zuina kakhatlou khou, khou aniu guay zauc sam dai khang kuaklouna mulou tha. Forgive and forget twmei khou aniu guay zauc samlou khou, David hei karana katuang paap ta kamei latzan tii pat the. Heikumna sw ni tuang de twmei hei kamei punishment kasiamhlou tan kan the. Nathan ruina sa the, David, nang tuang paap hei dai hak thi de twna thu sa the. Kum tina, chunsw ryanramei rui, zaengsimei ruina David hei kalung thu bak the. Kum sini, Poubauhmei Ravguangc ruina kapaap ta thu kuaklou the. Khwan na mak khe, David, nang ravkai ta di ho, ravkai thangc tei nganvna ki, lauziu na kheng ta di ho, ravkheng ta di ho, mei tang ni nang paap kuaklou khang nai ram de twmei ra thu sa dat mak khe Ravguangc ruina. Kummei sa tiki, kalungning lai changmei ganv khou tei, kata ti hei Ravguangc ruina kuaklou the, at the spot, mei bam khou tei kuaklou the. Kummei sa tiki, paap tuang taanv phi thu kamei phang puni di the. Paap taanv pi zaeng khou ruina kataanv thay thu kamei rey tu puni di the. Bathsheba ruina phungcna bammei na tei suaimana thei puni di the twna Nathan ruina kan heikumna salou khwan the. Aniu guay zauc rou khang, David zam paap khou swmit than thik thei tha. Is it wiped clean? Pra than thik theina swmitlou tha. Khatni maansei hei kam khou David tuang paap tei mulou tha. Ravguangc kian, maansei kian hei zumei kaguay kum mulou tha. Sam tei aniu guay mathangc kazauc kei khou, kanheimei Samuel panduk 12 puat 10 khou ruina 23. Second Samuel chapter 12, verses 10 to 23. Mei hei aniu guay pa khou thay pat ni taw tuang lat bam khou tei, David hei thay the. Kapaap zaeng khou ruina, kamei paap taloumei zaeng khou ruina, kamei lungc bammei khou hei ryanra zaengsimei rana kamei lungc ariu the. Kana khuay makmei na Bathsheba phungc bammei tei mak kan the. Amnon kana pu hei kata athung the. Absalom guangc bam la nina kata athung guang the. David tuang hu thangc gang namei panty khou tabui sw puni bo samei hei kamei thay mak khe, very uncertain. Tabui lulungc khou ai lungc gang puni chu ni twmei hei kamei ping raumei na padikna lungc bam khwan the. Kummei sa tiki, heikumhmei ryanra zingsimei, suangduangmei azuh gang bam khwan sini kamei thaymei akhat thu nai, Ravguangc rui na kapaap thu kuaklou the twmei kamei thay tan the. God forgave his sins. Kapaap kaguay ta Ravguangc rui na kuaklou the twmei thay the. Kumna hei chumei kaguay ryanra zingsi bammei khatni paap hei chu taanc kailou kamei kaguay ta Ravguangc zauzian rui na gum hiam tu dulou puni de. Khatna ta si, kuaklou mana ta ni tu hamh mak ge twmei kamei thay the. Ravguangc zauzian rui na kapaap kaguay ta kuaklou ngang ke gumliamlou tai ngammei tang tei, kaipouc Ravguangc khou kamei kachang kalingmei, zingthekmei laa phang puni samei kamei thay khwan e. Mei khang tei kamei khwan bam khwan e. Kummei zaeng rui na taw thu tabui sw bo sa tiki, kachang kalingmei, zingthekmei khou adauh pinei phang puni sw ni na kamei hei khwan bam tuang the. Taw thu aniu guay kakhatlou khang, David rui na nguina, kahawna, ngase bammei, machun bammei khou tabui cho samei aniu guay zauc khou, what does David really yearns or desire for? Kalumlu 51 tuang kathek 1 khou rui na kathek 6 khou tei, Psalm number 51, verses 1 to 6. Mei khou ta aniu guay pa kai khou tabui sw bo sa tiki, David hei kapaap kakam dat mak khe. Meic gaymei hu khou patna kau dat the, ai paap talou ding the twna kamei patna kau the. Mei khou tei kamei sa damei rui na, Ravguangc tuang zauzian suai zat lakmei, kuaklou thaymei re, zauzianlou thaymei tei kamei laa tow puni de, na kalungning khou machut mak khwan the. Kamei kahawmei kathu, damc kathanlou datmei, renewal, kathanmei panty khou Ravguangc rui na damclou datmei ta kamei kahaw khwan the, kamei Ravguangc khou kau thau khwan the. Hei panty twna thu akhou tiilou dat ro ta kamei Ravguangc khou kau thau khwan e. Kachang kalingmei, zingthekmei Poubauhmei Jisu Khrista khou phang khang khou tabui sw khang kage nai bo samei kamei lesson para laa tow the. Mei khou thu tabui dai sa tiki, nang ai aniu hei paapmei e samei aniu rana recognize sw khang thay pey khang kage nai e. Ai taloumei paap kaguay tei aniu guay, Ravguangc, nang hu khou heikumna talou ding the, nang ma khou heikumna talou ding the, kuaklou o twna Ravguangc khou sa khang nai e. Kachang kalingmei zingthek laa phang khang kiu, arana akhou phungc gang lou ngam mak ding e. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu kaloumeipu rui na tiilou khang ding e samei aniu guay recognize sw khang thay pey khang kage nai. Heikumhmei zaeng khou rui na mei kaguay hei thay pat the ta Poubauhmei Jisu Khrista khou kachang kalingmei zingthekmei twmei khou laa phang puni ta heikumna hylou bam the. David, Ravguangc tuang zathang ruh lungc khou at least panguh thu kamei swbak kan the. Hei pi tuang Bathsheba ta ariu khou na rui na zathang panguh hei kamei swbak kan the. Nang ai aniu guay ke heikumna kakhan bam nuh e. Apaap hei charin param gay gay ding the ni, Ravguangc kuaklou dat ngam khat ding khe da. Ai heikumna mhan zut pung ni the twmei zam wakhan pat tuang nai e sa thei, David ta ningtow o na sa e. David sameipu hei kalungning kachangna lunghlaic pi ganv khou Ravguangc rui na kuaklou kan de samei tei aniu guay heikumna kakhan tow o. Katang khou puatchei kansei damc kathanlou datmei, something new samei zat mang khou aniu guay tina zauc. Aniu guay thay the, Nathan rui na gangna David ta samei ganv khou kamei hei, ai heikum de twna kapaap ta justify sw mak ge. Justify samei thu, heikum tuang de, heikum tuang de ta khuay khamlou khang sw mak ge. Ai chum de, ai talou bam se heikum sw kuri na kum de twna meic baihmei khou khuay khamlou khang sw mak ge. Kummei sa ki kamei pey ngana ki Ravguangc khou heikumna sa khwan the, ai ding the khuayloumei. What did he ask God? Ravguangc khou tabui kamei nei kan bo, tabui talou ta sa kan bo samei aniu guay zauc kai khou, Kalumlu 51 tuang kathek 7 khou rui na 12 phau ta zauc sam da khou, Psalm number 51, verses 7 to 12. Mei khou ta aniu guay pa kai khou, Ravguangc rui na David khang tabui mhandauloumei nai bo, Ravguangc le David kanei kakhou tabui kiang riang nai bam bo. David rui na Ravguangc khou tabui tiilou ta nei kan bo samei tuang mandaw ta hei khou aniu guay pa phang puni. Hyssop samei ruina ata sw nthanlou tho twna kamei sa khwan e. Hyssop ruina sw thanmei samei hei aniu guay tina zauc khat khat khou hyssop samei hei tabui cho twna sa tiki, thingbuan akhat zat le, thingbang akhat zat le, akai khou mak kum de kummei sa tiki, nungsikpu kummei. It is a kind of mint ta sa e, nungsikpu kummei akhat khwan, khwan e. Kumna ki, mei hyssop ruina sw thanmei samei hei Leviticus 14 tuang kathek 4, Levi thau 14 tuang kathek 4 khou hei kumna hylou khwan e. Ravkai gangmei ganv khou hyssop ruina sw nthan khwan e. Zei kazinhmei ganv khou hyssop samei thingnuang ruina singana ki kumna zei kazinh khwan e. Maansei akhat hei ceremonially unclean, Moses tuang latdanv thei layna maansei hei phuam the sa tei hyssop thingnuang tei sin ngana ki zei khou ta kum la ngana ki dui le kum la ngana ki hei kumna zei kazinhna ta khwan hei sw thanmei. David ruina asei Ravguangc khou sa bammei ata ti hei hyssop ruina sw nthanlou tho samei khou tabui sw tina cho sa tiki, hei tuang ravkai khou gut dat ngana ki Ravguangc le ta ai lungc cham ni. Ai ravkai khou gut nuh mana meic le ta tin nuh mak bammei hei, apaap zaeng khou ruina akhou phuammei tii ganglou bammei hei Poubauhmei nang ruina sw thanlou o, hei ta sw thanlou the sa ta ai nang le twna lungc cham ni, lungc cham dat ni samei khou tei kamei ruina hei kumna sa khwan the, Ravguangc khou request petition sw khwan the. Meic kandih khou paap taloumei kaguay ta latding guang ganv khou hyssop ruina zei kazinhna sw than kan kum David panty khou ni hyssop ruina kazinhna sw thanlou e sa tei kamei ravkai khou gut dat nuh puni samei tei kalungning khou laatowmei khat nai khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista cross khou theihmei ganv khou ai dui tari the na samei ganv khou tei hyssop thing ruina sin ngana ki, zauc kummei khiangmei, zauc khiang kummei khou ta zauc kummei khiangmei dui khat khou ta tinlou ngana ki kamhuang khou ta kathi ku e sa e. Coincidence hamh mak ge. Kummei sa tiki hyssop samei thingbang, thingbuan ruina mpeyna kandihmei ta sw nthanlou nimei tuang khudam akhat latding guang ganv khou ruina kumna tii gang tuang khwan e. Kumna cross khou phauh tei hei tei kazauh khwan e. Kandihmei paap sw nthanmei ganv khou hyssop samei kan kage nai khwan e. Kum sw tina taw thu tabui sw ta ki David samei guangc hei kapaap khou sw thanlou khang hei hyssop hei kage nai the twmei kamei thay khwan e. Kumna ki kamei khat than datmei ruina akhou neihla zaenggaymei panty tiilou o twna sa khwan e. Very crucial time. Charynna ryanra suangduangna mik si rak pat khang thaymei na, ngang si ngang thau dat khang, pheng si pheng thau dat khang, zauc hekmei ruina, mei zakmei ruina padik makmei ganv khou David Ravguangc khou tabui sw ki, Poubauhmei neihla zaenggaymei panty tiilou o twna sa khwan e. Aniu guay ni heikumna nai khang hei mpeyna kage nai e samei kum salou ni the. Question khat, Adam le Eve kanei ruina paap tatmei ganv khou dup e, Ravguangc mha khou ruina dup e. Kummei sa tiki David ruina paap tatmei ganv khou thu Ravguangc mha khou pakpat ngana ki Poubauhmei kuaklou ta huay khwan e. Meic gaymei mha khou pakpat ngana ki ai paap ta ning the ta sadauh khwan e. What is the difference? Mei hei kakhou tabui khatnamei nai bo samei aniu guay tina kum zauc ni zauc khat khat zauc khou. Tabui zaeng David ruina Ravguangc mha khou pakpat tuang sa tiki kamei paap talou bam khwan sini, kapaap kuaklou datmei ganv khou Ravguangc le ta kamei lungc cham ni khwan e, ta cham tan ta ni khwan e. In the presence of God, Ravguangc mha khou kamei lungcmei panty swna lungc ni khwan e. Kamei thay the, Bumaengh Nthanmei kazauh mak ge sa tei, kamei hei karana ding ngam ni tu hamh mak ge. Bathsheba ta ariumei panty khang suang, Bathsheba ta ariuna paap taloumei khang suang, dairan dairanmei paap ariu gang puni di he twmei kamei thay the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc ta lungc chamlou o ta kamei sa khwan e. Bumaengh Nthanmei akhou ruina laganlou riu ta kamei sa khwan the. Katuang self confidence karana ai thu ngam de twna kakhatmei tei taw thu shattered, kabuay ti bailou the. Karana ding ngam ni tu hamh mak khe twmei kamei thay the. Kummei zaeng khou ruina hu thangc gang nimei panty khou Paap khou ruina rih ngam guangmei panty sw khou sa tei Ravguangc khatni Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei lungc kazauh mak ge sa tei karana rih ngam ni tu hamh mak ge twmei thayna Ravguangc mha khou kamei pak pat khwan e. Kumna ki neihla zaeng gaymei panty kan kamei lungc ni khwan e. In the joy of salvation, ringh bam tiiloumei tuang ram neihla khou khou kamei tat ni khwan e. Kum sw tina Ravguangc khou mei ta kamei hei khwan the. Renewal and restoration, damc kathanlou datmei khatni kalulung khou tii guan rihlou datmei. Paap panty khou tei ruina damc kathanlou nganvna ki normal life khou tii ganglou dat kadu khang kamei Ravguangc khou huayney khwan the. Kumna, Create in me a clean heart, O God, samei ta Poubauhmei, alungning ta ti hei damc kathanlou dat tho, and renew a steadfast spirit within me. Poubauhmei, nang khang na dingtipmei bumaengh nai kadu khang ti dingtiplou o ta kamei sa khwan e. Create, damhmei samei khou tei tabui lat sinswlou bo sa tiki, Hebrew lat khou bara twmei sinswlou khwan e. Bara samei hei damhmei khou Ravguangc na ruina damc ngammei puatchei akhat ta khwan e. Created something out of nothing. Puatchei ramh khat sini makmei khou ruina ramh khat khat nai kadu khang damc patloumei ta tei bara na sa khwan e. Ravguangc na ruina tai ngammei ta ne. Mei hei Genesis chapter 1 verse 1. Thaureymei khat tuang khat khou, in the beginning, thaurey khou Ravguangc na tingpuk kandih damc the twmei ta ramh khat sini mak khou ruina tingpuk kandih damc patmei ta tei bara ta sa khwan e. Mei tuang lat tei David sinsw dat nganvna ki, Poubauhmei, alungthu ta ti hei kathanmei khou damclou. Meic baihmei khat si damc na ngam mak khe, nang rana di the, damc ngam nimei hei kumhmei zaeng khou nang ruina kathanmei lungthu khou damclou dat khwan o ta kamei sa khwan the Ravguangc khou. Mei khou tabui swna sa tuang cho sa tiki, mei ta nang ruina damc kathanlou dat the sa ta, ai nang khou kachang kalingna zaengthekmei khou laatow puni the, phang puni di the, sim simmei alungning hei ryanra zaengsi bammei khou ruina, chunsw bammei khou ruina kachang kalingmei zaengthekmei khou phang kani di the ta kamei Ravguangc khou request sw khwan e. Aniu guay thaylou khang nai the. Aniu guay lungning damc kathanlou khang hei Ravguangc na de, meic baihmei khat si damc ngammei tuang mak ge samei hei kumna salou ni e. Katang khou aniu guay zauc rou dat khang reflector of God's light, Ravguangc tuang riu tiganv ranv patmei twmei zamlam khou aniu guay kumna zauclou khou. Kumna aniu guay thaylou nimei hei, tat kamei panty khou suailou kanmei, taanc lanlou kanmei, paap keylou kanmei, hei kaguay ta kakhatlou e sa tei lungning bangmei, zaengsimei tii patlou e. Kumna heikumhmei ta pat mak khang gay liangmei khou thu tabui cho sa tiki, aniu guay taanc nimei thau thu tabui dai sa tiki, ramh nai kam ta ta luailou du, paap ni kuaklou the, hei kaguay ta luai ngam tan he ta khou, just forget it, muhlou tho, ningtow sw dat ri tho, heikumna asei tuang thay duan khou ruina heikumna salou the. Kumna aniu guay thaylou khang, guangc David ruina katuang painful memories, Bathsheba khou paap keylou kanmei, kapanty khou daic si daic liangmei paap keylou kanmei khou tei ruina kamei tabui swna sinsw bo samei aniu guay heikumna tina zauc khat khat khou. Kalumlu 51, kathek 13 khou ruina 19 phou, Psalm number 51, verses 13 to 19 tei aniu guay heikumna zauc cham khou. Aniu guay hei nianglai hamhmei sa ta munloumei khou hei, flower vase hei kaguay hei bak the sa tei, dat kaina bak the sa tei useless, kage mak khe twna aniu guay kai gay nganvna ke heikumna ganv e, dustbin thu kummei kumna siau ganv dat the, phay ganv dat the. Kummei sa tiki, Japanmei khou gaymei tuang puatchei akhat nai, mei kathu tabui cho sa tiki, the art of repairing, kasiam datmei na sa khwan e. Mei zai khou kintsugi na sa e. Kintsugi samei hei, nianglai kummei, hamhmei sa ta munloumei khou kummei hei, dat kei nganvna ki bak the sa ta kaniw guay hei ta tei sinthau dat nganvna ki, gay ranvmei puat hamhmei sa ta how gay nuhmei khou, kaman kung kummei thiak khou kaniw guayna kasiamhlou dat khwan e. Mei kathu tabui sw bo ki, nianglai hamhmei sa tei flower vase hei kummei bakmei kaguay tei sinthau nganvna ki, kakiak kakiak ta sinthau nganvna ki, kachek dandi sana lupa dui rina gangna hei ru nganvna ki, how gaymei lwnlung khou heikumna kasiamhlou khwan e. Mei khou aniu guay thay ni e sa ta ai taw hei picture khou tisin bammei kaguay hei ku the. Kumna Hei kintsugi samei hei mei tuang para khou ruina aniu guay thaylou nuhmei khou tabui cho sa ki, aniu guay panty khe bakna paruatna dai kei ngana ki, bou kei ngana ki, kasi karau ngam the samei ganv khou zay thau dat ngana ki, how gay nuhmei puat khou, kaman kung ran nuhmei puat akhat khou kasiamhlou nuh e samei lat hei kum salou ni e. Kuakloumei khatni damc thatlou datmei Ravguangc ruina tiilou pi ganv khou aniu guay panty khou kachang kalingna kalhaymei khat how pat puni tei. Mei khou how pat mak khe sa thei, Ravguangc tuang kuakloumei tei nang laalou mak khe. Ravguangc ruina damc kathanloumei tei nang khou mak khe tei tuang the. Kum zaeng khou ruina damc kathanlou datmei khatni kuakloumei nai khou aniu guay panty khou outward experience kapaeng khou heikumna how patmei nai puni ta heikumna salou khwan e. Aniu guay thay the. Aniu guay ta ti hei pa panty khou ruina zay thau dat nganv ki kamei ruina gaymei panty khou tat dat thu de ta Ravguangc ruina damc kathanlou the. Heikum zaeng khou ruina aniu guay hei Ravguangc tuang lat sa khou suanna, sa suanna tat ni tuang e. We became God's loudspeaker. Ravguangc tuang khwan swna tat ni tuang the na heikumna salou e. Mei khou aniu guay sw bam dai, sw bam mak twmei aniu rana keng question than zauc khou. Mei mathangc khou dat ruina, aniu guay thay the, aniu rana pa khou ai pun keylou pi ganv khou, arana ata ti hei gayranmei panty khou kasiamh dat ngam mak khe, repairing kasiamh dat thay mak khe. Kummei sa e tiki, kaloumeipu, kuakloumeipu, damcloumeipu, damc thatloumeipu kage nai e, aniu guay panty tei the repairing swlou kadu khang samei aniu guay thay the. Kum zaeng khou ruina bak bammei panty khou hei Ravguangc daeng khou gang pi ganv khou Ravguangc ruina kathanmei panty khou zaylou dat re samei aniu guay thay khang nai the. Kalumlu 51 le, reymei John 1 tuang kathek 9 hei tabui tuang kiangliang nai bo, tabui tuang mari mata nai bo twmei aniu guay tina zauc khat khat khou. Psalm number 51 and 1 John chapter 1 verse 9. Mei hei khou hei tabui tuang kiangliang nai bo twmei aniu guay tina zauc khat khat khou. Kalumlu 51 tuang kathek 17 khou, Psalm 51:17 khou ta heikumna sa khwan e. Nang aniu guay bak bammei lungning, pa khou kai bammei lungning, ai khuay ding the ta ning bammei lungning tei the Ravguangc ruina khat sini amuhlou ni tu hamh mak khe, Ravguangc ruina nuh makmei puat swlou ni tu hamh mak khe. Kummei sa e tiki kamei ruina thaylou de, aniu guay paap sadauhmei ganv khou na heikumna sa the kalumlu khou. 1 John chapter 1 verse 9, reymei John panduk 1 puat 9 khou ni heikumna salou, heikumna salou khwan e. Aniu guay lungning sing khou ruina Ravguangc khou paap sadauh the sa e tei kamei hei thui thik thikmei panty khou aniu guay paap kaguay ta kuaklou ni de na heikumna sa e. Mei ta aniu guay kumna kakhan khang nai the, thaylou khang nai the. Mei nai tuang mari mata hei kiangriang hei tabui cho sa tiki Ravguangc hei maansei ta khat sini thui ganv patlou ni tu hamh mak khe. Aniu guay paap sadauh bi ganv khou Ravguangc ruina, ai nang kummei, heikumhmei paap tamei ta ai kuaklou lak ge twmei khat si sa ni tu hamh mak khe. Kummei sa e ki, God is faithful to forgive us. Kamei hei aniu guay khang nthuihmei latzan tiilou puni de twmei tei the. Tau David kamei thay the. Karana kapanty ta ti hei kasiamh gay dat ngam mak khe twmei kamei thay the. Kummei sa e tiki, neih khat lauziu na ruina kakhang dingguna dinglou puni, Calvary Cross khou gang theilou puni, apaap kaguay hei kamei ruina kuaklou dat puni samei kamei thay khwan the. Tau kapanty khou kamei ryanra zaengsimei azuh ariu bam khwan sini, katuang paap tuang taanv phi kamei tu bam khwan sini, neih khat thu ai zaenggaymei panty kachang kalingmei zaengthekmei khou tei gut puni de samei David hei kalungning khou kamei laatowmei khat nai khwan the. Luai kai ni khou aniu guay tabui swna kakhan khang nai bo, tabui swna thaylou khang nai bo ki, David hei apaap kuaklou o na kalummei na hamh mak khe. Kummei sa ki, Poubauhmei, alungning kiang kathan khou damclou dat ro, bara, maansei baihmei na damc ngam makmei, nang ra rui na damc ngammei kathanmei lungning khou damclou dat lo. David not only pray for pardons, but he pray for recreation of his heart. Kalungning thanmei, kalungning kathan damc thanlou dat kadu khang huayney khwan e. David hei paap khou pun keylou the, kummei sa ki Ravguangc ruina kata zay thaulou the. David hei kalungning niamh keyna, keyna hak the. Na kai hakna kamei paap sadauh the. Confess his sin, Ravguangc khou ai paap talou ding the ni na kamei gang sadauh the. Aniu guay khe heikumna kakhan khang nai the. Paap kuaklou twmei na hamh nganv ki panty damc kathanlou dat ro, lungning kathanmei tiilou dat ro. Aniu guay bou gay pui ganv khou Ravguangc ruina zay thaulou dat puni de samei aniu guay thay khang nai the. Paap khou keylou the sa ta lungniamhna Ravguangc khou kalum khang kage nai e samei hei kum salou ni the. Kumna asei tuang thai duan khou ruina kachang kalingmei zaeng thekmei khou David hei akumhna laatow kan bo, paap tatmei ganv khou adih kam ryanra kan bo twmei tei thaylou ngana ke aniu guay kan para daihmei swna laatowna tei khou samei kum salou ni the. Ravguangc na meic gaymei ta suaihiam tiiloumei sw diu tho.